Siasi. Te tau hoko atu ki heʻetau polokalama hono hoko. Fakatauange ange ko e kei ui makehe atu eni, kapau ko hoʻo salete mīsini eni, ʻoku hanga ʻo polokaʻi ʻa e hala. Fakamolemole, ka ke ueʻi hoʻo meʻalele, ko e L25519. L25519, kapau ko hoʻo salete mīsini eni, fakamolemole, ʻoku ke hanga ʻo polokaʻi ʻa e hala, fetuʻutaki mai mei he kau security, kātaki ʻo ueʻi hoʻo meʻalele. Kae kehe, ko e tau kati ki heʻetau ʻaitemi hono hoko ke tau tauʻolunga eni, kole atu ke tau pasipasiʻi mai ʻa Lata ʻi Tuʻatau Naeata, te ne fakahoko ʻetau foʻi tauʻolunga ʻi he efiafi ni. Pasipasi kotoa. Siʻi makehe mai ʻa Lata ʻi tuʻa talu mei ata, pea mo ʻetau fakameʻite ko ia ʻo e houa ni. Ko e anga tuʻu ʻetau polokalama he houa ni, ʻoku ʻatā leva ke tau ʻalu atu ʻo maʻu ʻetau meʻatokoni. Mou fanongo fakalelei mai, mou fanongo fakalelei mai, naʻa tau ʻalu ʻo accident he ʻalu ʻo maʻu ʻetau meʻatokoni. Ko e tuʻu ko ē ʻa e ongo, ko e tama ʻoku tuʻu mai mui ko ē, ʻetau tupenu koula. Kuo pau ke ke ʻalu ʻo hū he tafaʻaki toʻohema, vilo hake ʻi mui ʻo maʻu ho meʻatokoni, pea ke haʻu he tafaʻaki toʻomataʻu. Ko ʻetau meʻatokoni kuo ʻosi maʻu. Ko ia ai, fakaafeʻi atu kimoutolu ʻoku mou fiemaʻu haʻo fakamāmālohi ʻi he houa ni ʻoku ʻatā ʻetau meʻatokoni, hū atu he tafaʻaki toʻohema, he hoʻo sio atu, pea ke hū mai he tafaʻaki mataʻu ki tuʻa, ʻo piki ho meʻatokoni. Ko ia ai ʻoku ʻatā ʻetau tēpile meʻatokoni ke mou lava atu ʻo maʻu hoʻomou meʻatokoni. Kole atu kiate kinautolu ʻoku ke maʻu huʻakavaʻia, ʻoku ke ʻi fale ni. ʻOku ou kole fakamolemole atu, ke ke maʻu ha loto māʻulalo, ka ke meʻa ki tuʻa. Kapau ʻoku ke maʻu huʻakavaʻia, ʻoku ke ʻiloʻi ʻoku ke ʻi fale ni, te u toe fakaongo atu, fakamolemole, ka ke maʻu ha loto māʻulalo, ʻo meʻa ki tuʻa. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke mou haʻu ki he fakafiefiaʻanga ʻi Give Back, ʻoku ke maʻu huʻakavaʻia. Kae kehe, kole ki heʻetau DJ, tuʻu mai haʻatau ngaahi fasi. Hili ko ia, fakaafeʻi kimoutolu ki heʻetau ngaahi fasi. kinautolu eni kuo ʻomai ʻi heʻetau ʻuluaki polokalama ʻoku nau ikuna. Ko e toko 10 eni, te u ui atu e hingoa, ka ke kātaki ʻo haʻu ki muʻa ni ki he tēpile ko eni, ʻo ʻomai hoʻo fika telefoni, kae seni hangatonu atu ai pē ʻa hoʻo credit paʻanga ʻe 40. Ko e ngaahi hingoa eni. Ko ʻAsinate Fifita, ʻOfa Tupou, Sela Pasikala, Meleʻofa ʻUhila, Pelinita Taufa, Lenola Tongi, Sanilaite ʻAkapu, Melelatai ʻAliki, Leutu Iole, kae pehē foki kia Lotomoʻua Lehapoto. Ko e toko 10 eni ʻoku fakaafeʻi atu kimoutolu ke mou meʻa mai ki he tēpile, ʻomai hoʻo fika telefoni, ka mau seni ia ki he tokotaha ko ia ʻoku ne touna, pea ko e tokotaha ko ia te ne seni mai hoʻomou credit, ʻa ia ko Sione Vaisa, pea mei ʻAmelika. Fakatokangaʻi ange kuo ʻatā ʻetau meʻatokoni, nautolu ko ia ʻoku nau manatuʻi ko e fai pē ʻetau lotu tuku he ʻaho ni, hili ko ē ʻetau hulohula, ʻe tāpuni ai pē mo ʻetau falekai. Kapau leva ʻoku ke fiekaia, ko e faingamālie eni ke ke ʻalu atu ʻo maʻu hoʻo meʻatokoni, he ko e lotu tuku pē, ko ʻetau hū kātoa ai pē ki tuʻa he matapā, kae fakahoko e ngāue ʻa e fale, ki hono fakamāʻopoʻopo e fale ni ki muʻa ʻi he curfew time he 12. Ko ʻetau feʻauhi hono hoko, ko ʻetau feʻauhi electric slide. Ko e sponsor eni he TCC and Ucore. Ko ia ai ʻoku kole atu, kinautolu ko ia te nau fiekau ki heʻetau feʻauhi electric slide, ʻoku kole atu ke ke meʻa mai ki loto. Nautolu ko ē ʻoku fiekau ki he feʻauhi electric slide, kole atu ke ke meʻa mai ki loto, ko ʻetau pale ko eni, ʻoku foaki ia pea mei he TCC tā kātoa. Ko e tokotaha te ne fakamaauʻi ʻetau feʻauhi electric slide, kole atu kia Sola, Sola, kātaki ʻo ʻasi mai ki muʻa. Sola, ʻasi mai. Ko Sola te ne hanga ʻo fakamaauʻi ʻa e tokotaha ke ne maʻu ʻetau pale pea mei he TCC tā kātoa heʻetau feʻauhi electric slide ko ia ʻo e efiafi ni. Sola, kātaki ʻo ʻasi mai. Sai, ko ʻetau fakamaau eni kuo ne meʻa mai. Sola, foʻi fasi pē taha ko eni. Fili mai e tokotaha te ne ikuna ʻetau pale hono hoko pea mei he TCC tā kātoa. DJ, tuʻu mai ʻetau fasi, ko ʻetau fakamaau eni kuo ʻosi maau. Ko e kipe kia. toki haʻu e fakamaau ʻo fanafana mai kia au. Naʻa vaivai, ʻoku kākā e fakamaau. Ko e fakamaau ki tangutu ē ke mokomoko. Ke tau kole ki he DJ, tuku mai ʻetau foʻi fasi ʻe ua. Hili mei heʻetau fasi ʻe ua, te tau hoko atu leva ki heʻetau feʻauhi disco, pea ko e pale ki ai ko e paʻanga ʻe 200, foaki ia pea mei he Langakali ʻo e Vai Tupuna pea mei ʻAmelika. Teuteu ki ai, foʻi fasi ʻe ua ko eni, tokaina ʻosi e ngaahi meʻa he fasi ʻe ua ko eni. Teuteu, hili mei he fasi ʻe ua ko eni, tau hoko atu ki he feʻauhi disco, pale ki ai paʻanga ʻe 200, pea mei he Langakali ʻo e Vai Tupuna pea mei ʻAmelika. DJ. Maximum to the world. Sai, fakamālō atu ki he fakavaʻe ʻetau ngaahi masi. Ko ena ʻoku teʻeki ke kiʻi fakatātā hake pē ʻa loto ke mou ʻiloʻi pē ʻoku tau fuʻu fonu ʻaupito he efiafi ni. Pea ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke toe hū ha taha ki tuʻa. Mou tuʻu pē hena ke tau mamata ki heʻetau feʻauhi disco. Ko e pale ki ai, ko e paʻanga ʻe 200, ko e foaki ia pē mei ʻAmelika, pē mei he Langakalī ʻo Vaikopuna. ʻE, Langakalī ʻo Vaikopuna. Ko ia ai kinautolu ko ia ʻoku nau fie kau ki heʻetau feʻauhi disco ko eni. ʻOku fiemaʻu ke maʻa pē, ʻoku sio mai ʻa e Langakalī ʻo Vaikopuna, ko nautolu ʻoku nau fakapaʻanga e pale ko eni. Mou meʻa mai ki muʻa ni, ʻi muʻa he kemula. Ko koe ʻoku ke fie kau ki he feʻauhi disco, fiemaʻu ke ke haʻu ki muʻa, ʻi muʻa ʻi he kemula. Ngāue ka tau kamata ʻo tau fie hulohula. Come on. Ngāue mai ki muʻa ʻi he kemula ka tau kamata. Hake ʻoku ʻi ai ha taha te ne fiemaʻu e paʻanga ʻe 200. Ko ia, mou meʻa mai ki muʻa. Ko ia. Meʻa mai ki muʻa ni. Ko e kamata pē tā e fasi, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke toe haʻu ha taha ʻoku ʻikai ke kei ʻi muʻa ni ʻo toe kau he feʻauhi ko eni. Ko e feʻauhi ko eni, ko nautolu pē eni ʻoku tuʻu ʻi muʻa. Sai. Tau kakato mai. ʻOku ʻikai ke toe fiemaʻu ia ke toe lele mai ha taha ki loto ʻi he lele ko ia e feʻauhi. Ko nautolu pē ko ē ʻi muʻa ni, ko nautolu pē ia te nau kau he feʻauhi. Sai, tau maau. Sola, ko ʻetau fakamaau ia. Sola, ko fē koe? Meʻa mai ʻetau fakamaau. ʻO leva hoʻo ʻalu ʻo kai, teʻeki ke ʻosi ʻetau hulohula. Ha? Sola. Sola. Haʻu ka tau kamata. Fakatātā hake ke meʻa mai fakamaauʻanga. Sai ʻa Sola ʻoku sino lahi ke ifo hono tau hanga hapo ia ka hala ʻene fakamaau, ē. Haʻu Sola. ʻOku lolotonga sio mai e ope mei tuʻapuleʻanga. Sai, mou kiʻi nofele, mou kiʻi tuʻu vahavaha. Mou kiʻi tuʻu vahavaha naʻa fotu e tamasiʻi, ʻo tau he tamasiʻi, pea tau fakaiku ki falemahaki. Mou kiʻi tuʻu vahavaha pē, ke mou ʻataʻatā. He ʻoku malava pē mo e fakamaau ʻo sio atu kia moutolu. Sai, tau maau? Okay. DJ, haʻaki mai ke tau ongoʻi. ʻAua! Woo! ʻAua! DJ, tuku mai pē. Sai, ko e fakamaau eni kuo ʻalu atu, Sola. Sai. Fakamaau, tokanga ko e ngāue naʻa ku ʻuluaki fai ʻe au koe. Sai, DJ. ʻAi pē tau pasikala. ʻAi pē mataʻi ʻa ia. ʻOua ʻe lī mai hena vai ki loto. ʻOua ʻe Siosiua Kapē, ke nima hina mai ke lau ki tuʻa. Tatai, ko e tatai pē sola ko ē, ko e ʻalu ʻo tangutu ki lalo. ʻIo, ko e tatai pē sola ho tuʻa, kātaki meʻa mai ki lalo. Sola maʻu. ʻIo, DJ. Mālō, mālō fakamaau, mālō fakamaau. ʻIo, ko e tatai pē pea ke ʻalu ki lalo kātaki, kae hoko atu ʻetau meʻa na. ʻIo, ʻio, lalo. Sai. ʻE ala atu e fakamaau. Kapau ʻe tatai atu e fakamaau ho tuʻa, ʻe liliu leva ʻetau meʻa, koeʻuhi ʻoku tau tokolahi, ʻalu ʻetau taimi. Ko koe pē te ke nofo ʻi loto. Kapau ʻe ʻikai ke tatai atu e fakamaau ʻa koe he foʻi fasi ko eni, kātaki te ke meʻa ki lalo. Ko e toko nima pē ʻe tatai atu e fakamaau, ko moutolu pē te mou ʻi loto. Okay? DJ. Mālō fakamaau. Mālō DJ. Ko koe pē naʻe ʻikai te ke kau he toko nima, pea ke meʻa ki lalo kātaki. Tuʻu pē toko nima naʻe tatai atu e fakamaau. ʻAi ke tau poto he lau taha, nima pē. He lau taha ko ē ʻa Liahona, 15421. Tuku ke nau tau kei ʻova pē toko nima. Toko nima pē. ʻAlu, DJ. Hai, hai. Ko e toko taha pē hili e fasi ko eni te ne maʻu e tau paʻanga 200. Sera, toko taha pē te ne fili mei heni. Mālō. Mālō. ʻOku mou pehē ia ʻe taʻahine ko ia. Mou meʻa mai, mou meʻa mai ki lalo, meʻa mai ki lalo. Pea ko ʻetau winner ki he ʻaho ni. Paʻanga 200. ʻE mei he Langa Kali ʻo mai ko Puna. Pete mai. Taʻahine ni kuo fili mai ʻe Sola ko Fakamaau ke ne maʻu ʻetau paʻanga 200. Mālō, pasipasi mai. Meʻa mai pē ki mani taʻahine ke maʻu ho hingoa, fakamolemole. Pea kapau ʻoku ke loto koe ke maʻu ʻe au, sai pē mo ia. All right. Okay, DJ, tuku mai ʻetau ngaahi fasi. Fakamaʻu ʻetau ngaahi fasi. ʻaupito. Kae kiʻi meʻa mai ke fai kae tokanga. Ko koe ʻoku ke ʻi ʻolunga ʻi he pā. Naʻa ke haʻu ki heni ko haʻo hulohula. ʻOku fiemaʻu ke ke hifo mai ki lalo ni, ko e feituʻu pē eni ʻoku tau ngata ai. Ko e pā, kia kinautolu pē, ko e kau customer ʻa e pā, ʻoku nau ō ʻo nofo ai, mo maʻu meʻatokoni ai. Ko ʻeku kole atu, ko koe ʻoku ʻikai te ke customer ʻa e pā, ʻoku ke haʻo hulohula, ko e kole atu eni pē mei he pā eni, ʻoku ou ʻoatu ko eni. Fakamolemole, mou meʻa hifo ki lalo, ko e feituʻu eni naʻa tau haʻu ki ai, kātaki. Ko e kole atu ke mou hifo mai ka toe kakato ʻetau hulohula. Kole mai pē mei he pā, ʻoku ʻikai toe fiemaʻu ha kakai kehe ʻi ʻolunga na, kapau ʻoku ke haʻu ko e hulohula, pea ke meʻa hifo ki lalo fakamolemole. Kole atu ki he kau security, mou ngāue atu ki he, ʻikai ke tau kakato ʻetau hulohula, kae leva mou meʻa hifo, kātaki. Mou kātaki ʻo haʻu ki he feituʻu ʻoku fakangofua kitautolu ke tau ō mai ki ai, ko lalo ni pē ke tau hulohula. Mou kātaki fakamolemole, ka mou meʻa hifo. Naʻa ʻosi pē ʻetau hulohula ko eni, pea blacklist ai pē give back, ke toe fai mai ha polokalama ki heni. Kole atu ki he kau security, ko mou maʻu pē mei ʻolunga, fakapapauʻi ki lalo ʻetau fānau hulohula, ka tau toki hoko atu, fakamolemole. Kole atu, ʻoua toe kaikaila holo. Tuʻu maʻu pē ai, naʻa taki koe ki tuʻa. Tuʻu maʻu fakalongolongo pē ai, kae fai ngāue kau security. Kole atu, ko ʻetau talangofua, ʻe toe ʻi ai mo e polokalama lahi ange, mau sio atu ki he kahaʻu, ke fakahoko pē mo e give back. Fiemaʻu ke mou talangofua. Security, tau maʻu. Mou kātaki ka mou hulohula, fai mo mou hifo mai kae hoko atu ʻetau hulohula. Sai, DJ, hoko atu ʻetau hulohula. Kole atu, mālō security. Mou ngata pē he feituʻu ʻoku ngofua ke tau ngata ai. Fakamolemole. Mālō. Somebody call 911. Somebody call 911. Yes. Mālō. ʻI kole atu e faingamālie ko eni ke fakafeʻiloaki atu kiate kimoutolu ʻa e kakai ʻoku nau hanga ʻo fakalele ʻa e give back. Ke tau ʻiloʻi kotoa kiate kinautolu ʻoku nau fua fatongia ki hono fakakaukau, pea pehē foki ki hono fakalele ʻo e polokalama give back, hono tokoniʻi ʻa ʻetau fānau sipoti. Ko e anga eni ʻene tuʻu ʻetau kōmiti lahi ʻa e give back pea mei ʻAmelika, ko e palesiteni ko Talo Maʻake. Ko e tokoni palesiteni ko Hinemoa Moli Lātū, pea mo Siona Faiamani. Ko ʻenau sekelitali leva ko Siaosi Makaafi. Ko e kau fundraiser, ko kinautolu ko ia ʻoku nau siʻi penipeni holo ki hono tānaki ʻo e sēniti ke ʻomai ki Tonga ni ke totongi ʻaki ʻetau fānau. Ko e fundraiser ko Seini Kaufusi, sekelitali ko Luanaʻa, advisor ko Kepi Foliaki pea mo Sione Hafoka, pea ko e executive director ko Semisi Tukia. Ko kinautolu ia e ngaahi kōmiti ʻoku nau fakalele mai give back pea mei ʻAmelika ki hono tokoniʻi ʻetau fānau sipoti. Ko kinautolu leva eni ʻetau kau palesiteni ko ē ʻi Tonga ni ʻoku nau fengāueʻaki fakataha pea mo e kōmiti mei ʻAmelika, ʻa ia ko ʻetau palesiteni ko ē ʻi Tonga ni ko Sele Taufa. Ko e ongo tokoni ko Folole Samani pea mo Taina Kaufusi. Ko e advisor ko Palesiteni Ben Heki Valu, pea ko ʻetau media person ʻa ia ʻoku fakahohaʻa atu ko ia ʻi he efiafi ni. Ko ia ʻoku ou kole atu ke tau hanga ʻo pasipasi kotoa mai ʻa e kau maʻu lakanga ʻoku nau fakahoko ʻetau fatongia ke fakahoko e ngāue ko eni. Ko e hili pē ʻeku fakahohaʻa ko eni, ʻe ʻoatu e foʻi fasi, ka ʻoku ou sio ʻoku tau fuʻu fonu. Ko e fasi ko eni naʻe fakataumuʻa ia ke foaki maʻa e kau kolisi tutuku. Ko e pale, Fale ʻe 30. Ke foaki he pō ni ki he kau kolisi tutuku pē, ʻe tuku mai ʻenau foʻi fasi. Pea ʻe tātakai atu pē niʻihi ʻiate kinautolu e pale ʻo foaki atu maʻau. Ko e pale ko eni, ko e foaki ia pea mei he TCC tā kātoa. ʻA ia, ko hoʻo kikapaiti ʻe 7 ʻi hoʻo telefoni, ko e foʻi text ʻe 150, ke ke ngāueʻaki he uike kakato ʻe taha. Ko ia ai tau pasipasi mai ki he TCC tā kātoa. Ko e toko 30 te nau ikuna e foʻi kikapaiti ʻe 7 mo e text ʻe 150. Ko ia ai, kole atu ki he DJ, ʻomai muʻa e foʻi fasi ʻa e kau kolisi tutuku, ko e pale ko eni ʻe foaki pē ia maʻa e toko 30 he kau kolisi tutuku ʻi he efiafi ni. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō, ko e kiʻi kole atu, kole atu ki he kolisi lolotonga, mou kiʻi ʻunu atu, mou kiʻi taha atu ki loto, kae ʻasi mai e kolisi tutuku ke foaki ʻenau pale. Fakamolemole, mou kiʻi ʻunuʻunu atu. Mou kiʻi tahataha atu ki mui. Mou kiʻi taha ki mui. Ko e kole atu pē ke mou kiʻi disco tuʻu maʻu pē ai, kae faingofua siʻi foaki e pale ʻa e kau kolisi tutuku, ē? Ē, ko ia, mou disco, mate mou kiʻi disco, hangahanga atu ai pē he feituʻu ko ē. Kae ʻatā e kau kolisi tutuku ke siʻi foaki ʻenau pale. Mālō ʻaupito kolisi lolotonga. Kolisi tutuku, mou meʻa mai. ʻO tau ʻosi hao pē tautolu foʻi space ko ē. Ke foaki, toko 30, ʻoatu hoʻomou kaati, ʻoatu pē kaati, ka hoa kaati, pea ke malimali kae faitaaʻi koe ke mahino ko koe ke maʻu pale, ē? DJ, tuku mai e fasi ʻa e kau kolisi tutuku. Lotu ki he fānau, ʻoua te mou toe hanga ʻo pī holo e vai. Tau ʻatamai, ʻai ʻetau ʻatamai ke ngali ko Liahona eni. ʻOua toe pī holo e vai heni, naʻa heke ha taha lavea. ʻOku kole atu ki he tamaiki, ʻoua ʻe pī vai, naʻa fai ʻoku heke ha taha. Fakamolemole. ʻAi ke ngali ko e Lā Haʻasā eni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e pī vai eni. Tau ʻatamai lelei. Tuku mai ʻetau fasi. Mou tuʻu ke mou mokomoko. Ko e sio atu mou fuʻu hoti ʻaupito he efiafi ni. Fakamālō atu ki he mou fakavaʻe ʻetau ngaahi fasi, kau fiefia kotoa he efiafi ni. Pea, ʻoku ʻikai ko e fakaʻosinga eni ʻetau kulokula. Ko e faingamālie ko eni ʻe tuku ange ia ki he palesiteni ko ē Give Back ʻi Tonga ni, Sele Taufa, ke ne ʻoatu ha kiʻi lea maʻa kitautolu. Pea ka hili ko ia, ke hoko atu pē ʻetau kulokula. Tau lele tautolu ki he taha hengihengi. ʻA ia ko e faingamālie ko eni, tau tuku ange ia ki he palesiteni. Mālō. ʻE ngaahi mātuʻa kae ʻumaʻā e kau fānau, kae ʻumaʻā e kau kolisi tutuku kotoa pē ʻoku tau kau fakataha he pō ni. Fiefia lahi ke maʻu e kiʻi faingamālie ko eni ke u fakakātoa ha kiʻi fakamālō kiate kitautolu. Kau fofongaʻi atu e timi ko ia ʻi Tonga ni ʻoku mau hoko ko e kau fakafofonga e Give Back. ʻEmau houngaʻia, mau fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou lava mai he pō ni ke tau kaungā kau fakataha ʻi hono fakaʻilongaʻi e fuofua hulohula ko ia ʻoku ʻi ai e kiʻi fakafiefia ʻa e Give Back ʻi he pō ni. Pea fakahā pē kiate kitautolu ʻa ʻetau houngaʻia ʻoku ʻomai pē mei he CEO ko ia e Give Back, ko Sione Vaisa, ko e tokotaha CEO ia ʻi he Give Back, ʻa ia ʻoku ne ʻi ʻAmelika. Fakahā mai ʻenau houngaʻia, pea mo ʻenau fiefia heʻenau vakai mai kiate kitautolu, ʻoku tau maʻu ha fiefia ʻi he pō ni. Mau fakamālō atu pē kiate kimoutolu kotoa ʻoku mou lava mai, fakaʻamu ange pē naʻa mou lava maʻu ha fiefia he pō ni. ʻI he kiʻi polokalama ko ia ʻa e Give Back, tau fakahoko ʻi he pō ni. Fakamālō ki he kau DJ, ko e ngaahi pasi fakaʻofoʻofa, kae ʻumaʻā foki ʻa e Live Stream Tonga, ʻenau hanga ʻo fakaaʻu atu ʻetau kiʻi polokalama ko eni ki he ope, ke lava mamata mai ʻa kinautolu kotoa pē, ʻenau foaki, ʻenau konga, ʻenau sitelini, ʻenau ngaahi fāmili, ke tokoni ki hono totongi ʻa e sikolasipi ko ia maʻa ʻetau fānau sipoti. Ke fakahā atu ʻa e houngaʻia, pea mo e ʻofa ki he niʻihi ko eni ʻi he ope, ʻi he feilaulau ʻoku mau lava fakahoko. Mau maʻu ha ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, mei he kōmiti ko ia ʻi Tonga ni, mau loto pē ke tau maʻu ha fiefia, mo ngāue fakataha, ʻi he hokohoko atu ko eni e ngaahi polokalama ko ia ʻa e Give Back. Mālō ʻaupito. Sai, tau Pastor Sima ke mai e tangataʻeiki palesiteni. ʻOku mou kei fie hulohula pē pe ʻikai? ʻOku ʻikai ke u ongoʻi au moutolu. ʻOku mou fie hulohula pe ʻikai? All right, DJ. Hurrah! Give Back. Fakamālō atu ki he kau hulahula e efiafi ni. Toki ʻoatu e faingamālie ko eni ke ʻoatu e fakamālō makehe heni ki kinautolu naʻa nau hanga ʻo teitei e fale ni ke fakahoko ai ʻetau polokalama. Fakamālō makehe heni kia Maile Paoni, pea pehē foki kia kinautolu naʻa nau teitei ʻetau meʻatokoni. Fakamālō makehe heni kia Valentine Satuala. Ko kinautolu eni naʻa nau siʻi teuteuʻi ʻetau meʻatokoni, ʻetau maʻu meʻatokoni ai ʻi he efiafi ni. Ko ia ai ʻoku ʻoatu e fakamālō kia moutolu ko e lava lelei ʻetau hulahula ʻi he efiafi ni. Pea ʻoku mou siʻi fiu e hulahula. Make some noise. ʻOku mou siʻi fiu e hulahula. All right, DJ, take it away for one last time. Enjoy the night. Kole ke mou kiʻi fakalongolongo hifo, kae fakahoko atu e kiʻi meʻa mahuʻinga ko eni. Hili pē ka kuo tau hoko atu. ʻE Tamai Hēvani, ʻAfio mo e Fakamaau Māʻoniʻoni, ko mautolu eni ko e konga fānau. Mau tuku fakafetaʻi mo fakamālō ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e faingamālie lelei, lava ke mau ʻi heni ai, ke mau fiefia ai mo ʻemau fānau. Mau tali mo kole ki he ʻAfiona, ke ke hanga ʻo tāpuekina fakatāutaha kimautolu, ʻamanaki ke mau mātuku atu, ko homau ngaahi takitaha ʻapi, ke ke hanga muʻa ʻo siʻi maluʻi kimautolu. Mau kole ki he ʻAfiona, ke hoko e foʻi ʻaho ko eni, ko e meʻa ia ke mau fiefia ai, lava ke mau toe vāofi ange ai, pea lava ke mau tokonia ʻa e fānau sipoti ʻo e ako māʻolunga Liahona, koeʻuhi ia ʻo e fakafiefiaʻanga ʻo e efiafi ni. Tamai Hēvani, mau kole ʻa e tāpuaki ni, ʻi he loto ʻofa moʻoni ki he ʻAfiona, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻēmeni. Kole atu ki he kau fakaʻuli, mou fakamamaʻu, mou fakaʻuli tokanga, hono fakafoki ʻetau fānau. Fakamālō atu, hoʻomou lava mai ke tau hulohula ʻi Kipeki he efiafi ni, ʻoatu e fakamālō ki he Palesiteni, mo e toenga kōmiti, fakamālō atu hoʻomou lava mai, ʻa mou meʻa atu ā, mālō ʻaupito. Kole atu pē ke tau mātuku ā, hangē te tau mohe tautolu heni. Kole atu ke tau mātuku atu, kae ʻatā ʻa hono fakamaʻa ʻo e fale ni fakamolemole. Mālō. Kole atu ke mou maumau e tete, kae fakahoko hono ngaohi eni mo hono fakamaʻa eni kimuʻa ia pea toki hoko ke fiu fakamolemole.